Ubhadlile lo mntana, ubhadlile. Uyabona lo mntana ubhadlile. Unala ngqondo yee-players ze-Sundowns. Uyabona lo mntana akabuzwa. Kwangoku besadlala phaa kwi-Golden Arrows ubumbona uba hayi lo, uyabona lo, hayi udlala nje apha kwi-Golden Arrows ngokomzimba but intliziyo ayikho lapha nengqondo ayikho lapha. Ingapha ePretoria, hayi ingapha ePretoria, ubhadlile lo mntana. Uthiwa wabebekiwe, hayi ndizayithetha, ndiqonda ndingayithethi, hayi ndiqonda hayi bezenza unqaba apha kuTikTok. Xa ndiqonda make ndibuye ke ndizocacisa le nto kaSiyanda Ndlovu. Kuthiwa ebebizelwe imithingi ngapha ke eOrlando, bizelwe imithingi uSiyanda Ndlovu ngulo. Niyamazi ke lo unomhlanhla ngathi indlela yelwandle, kuthiwa ngu-Ivan Khoza. Wambeka apha wathi mfondini, ndiyacela uba ujoyine apha iOrlando Pirates. Bamthembisa ke, bamxelela bathi uyabona le talente unayo apha izobonakala. Bamenzela umzekelo, benza umzekelo ngoMofokeng. Bathi uyambona uMbokazi noMofokeng babaphi, baqale apha ke mfondini. So ke siyacela ke uba ujoyine iOrlando Pirates. Wathi uSiyanda Ndlovu tshini Thixo wam, ndijoyine iOrlando Pirates. uMbule nimenze ntoni? Uphi uMbule? Bapho mabasa iiplay ezirayithi nibezidlala kwiOrlando Pirates ziphi? Bathi abamkhefa ke bathi hayi ungakulingi uye kwi-Sundowns. I-Sundowns iza kudistroya ifuture yakho. I-Sundowns iza kudistroya ifuture yakho. Uzawuhlala ebhentshini ungadlali. Yiza apha kwiOrlando Pirates, thina siza kunika i-game plan. Thina umboni udlale iigame ezingaphi kwiOrlando Pirates? Hayi sendibuza nje ke ngoku la mavuvu ePirates uba uMbule lo ebebonithi i-Sundowns ibethe iiplay ezibhentshini, uMbule udlala iiplayers ilantuka iigame ezingaphi kwaOrlando Pirates? Hayi wathi uSiyanda Ndlovu hayi nina andifuni kwanto edibene namayeza, andifuni kwanto mna ezawudibanisa namayeza. Into endiyifunayo yimali. Mna into endiyifunayo yimali. Mna ndithi xa ndiyodlala phaa, ndiyodlala phaa kwiClub World Cup. Mna ungandixeleli ngee-MTN 8 nee-Black Label mna ze-8 million. Ungandixeleli ngesenti. Mna ndifuna i-competition ezifana neze-Red Bull mna apho sifumana i-48 million. Uyayiva ke ngoku uthetha uNdlovu utsho phaa ku-Ivan Khoza uthi emadala khandiyeke emadala. Akho nto ndizayithetha nani, akukho nto ndizayithetha nani. Into endizayithetha mna kuni into yoba yohlukanani nam ndinguSiyanda Ndlovu. Hayi yohlukanani nam ndinguSiyanda Ndlovu. Mna ndisaze ngoku selizweni italente yam, elonge italente yam izawudistroyeka ndibe ndinemali. Italente yami izodistroyeka ndibe ndiyazi uba ndidada emavuteni. Ikhona iklabhu enothi iwine iStar kuthiwe ii-players mazihlulelane ngemali, zihlulelane ii-players iimiliyoni. Ezaa players ze-Sundowns zineemiliyoni kulaa ndawo zikuzo. Ngoko bezawuhamba uSiyanda Ndlovu ayeke ii-millions ayolibala uThofiela uvaswa ngeyeza ngentelezi, uvaswa ngentelezi. Hayi ndandiyitshile loo nto. Yabona le nto yeStar sesibini, le nto siyifuye eSundowns yoba ifumane iStar sesibini babekwe kwipozishini erongo la mavukuvuku, abafuni nosibona. Kwakho competition abenzanga nditsho kwayela Somalia labo mna lithe xa uzawuphela isizini lathi ayikho into elizayithatha ku-2026 season 2027. Lizawuthatha iligi, lawuphinda lithatha iligi futhi yeyona nto ngamandla yi-CAF Champions League. Hayi uthi iSomalia le Orlando Pirates litsho public iSouth Africa mamele. Hayi liyaniphambanisa into yeStar sethu sesibini namavukuvuku ndinePirates, iyaniphambanisa and iseza niphambanisa. Ingathi ayisaqali isizini. Anizothetha noyithetha into yee-nominees ze-PSL nominees. Ningazithatha ezo players zenu, zingazithatha ezo awards. Asinangxaki thina ii-players zethu zisatya ii-millions. Hayi uSiyanda Ndlovu ubhadlile shem, ubhadlile uSiyanda Ndlovu uthi akasoze aye kula mavukuvuku.
uthi zoze ndiyodini mna phaa, ndiyodini inantsi imali ngapha, ikanani ngapha, ndiyothini ngapha kodwa ikanani ngapha.